Halo guys, makasih ya 1000 subscribersnya. Semoga yang subscribe selalu diberi kesehatan. Amin. Dan ditunggu ya Q&A serta spill rumahnya. Nanti aku bakal bikin video Q&A dan spill rumah mungkin di siang hari setelah aku pulang sekolah. Jadi ditunggu ya setelah jam 10 atau mungkin jam 11. Jadi yang menonton video ini tolong di like ya. Makasih. Dadah.